Nan dam cio hna maw? 2025 hniang ni 20 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maing Ṭhabor ka si. CNDF ralkap thimi ruak kawltu minung panga cu CDF Hualngoram nih an thlah ṭhan hna. Chinram Falam peng Hualngoram khuaram chung kahdohnak lio ah a thimi CNO CNDF ralkap Uk Lian Piang ruak a kawltu tualchung mi panga cu CDF Hualngoram nih an tlaih hna i hlathlainak an tuah dih hna hnu ah ṭha tein an thlah ṭhan hna kong CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu nih August ni 19 ah an chim. A luancia July thla thawkka i Rikhodar khuapi kahdohnak lio ah a thimi CNO CNDF ralkap Uk Lian Piak ruak kawl ding in Rikhodar khuapi lei ah a kalmi tualchung mi panga cu August ni 16 ah khan CDF Hualngoram nih Lianhna khua Chigei ah an tlaih hna i zankhat an hren hna hnu August ni 17 zing ah ṭha tein an thlah ṭhan hna tiah theih a si. CNO CNDF he hin remdaihnak minsen kan thutmi a um rih lo caah kan hmunram humhimnak kong he pehtlai in kan hmunram chung i a lutmi kan theih bal lomi hna cu chekhlatnak kan tuah hna. Cun kan chegei an luh lio ah hin zu an ri ngai. Bia kan hal hna tikah minung pathum nih CNDF kan si an ti i minung pahnih nih CDF Ngawn kan si an ti. Bia kan halnak hna video zong online ah a viral mi kha a si. Kan ralkap hna nih sakhan an kalpi hna i chekhlatnak kan tuah dih hna hnu ah kan thlah ṭhan hna tiah CDF Kawlram in ṭuanvo ngeitu Salai Vinkuya nih a chim. Tlaih a tongmi hna cu Varung khuami Valṭuan Kim kum 26, Michael kum 23, Bawi Deih Sang kum 26, Veloi khuami Lalmuan Sang kum 27 le Thang Hin Piang kum 43 tiin minung panga an si. Kahdohnak lio ah a naupa a thimi CNO CNDF ralkap Uk Lian Piang ruak an kawl i an hmu lo. An kir lei ah atu bantuk in tlaih an ton hi a si tiah kan theih. Tu cu mizapi nih Hualngoram hmunram chungah zalong tein umkal khawh a si cang i ral kong he pehtlai in kan i venhim khawhnak ding caah chekhlatnak tu cu pehzulh in kan tuah. Chekhlatnak kan tuahmi hi mizapi nih thinphan ding a si lo i pehzulh in chekhlatnak kan tuah khawh nakhnga na kan kalpi cionak lai zong kan in nawl ko hna tiah CDF Hualngoram in ṭuanvo ngeitu Salai Venpuia nih cun a chim. Palawa peng ah tilawng lehnak in Chinmi pali an nunnak an liam. Chinram Palawa peng Khuikang khua in Garaping khua ah Internet Starlink Wi-Fi hman ding in a kalmi tualchung mi pali cu an tilawng aa let i an nunnak a liam kong le minung pathum ruak lawng an hmuh rih kong Palawa tualchung mi hna sin in theih a si. August ni 16 ah khan Palawa peng Khuikang khua in Garaping khua ah ngakchia pakhat tal in Starlink Wi-Fi hman ding in a kalmi Laitu Chinmi pali cu an tilawng aa let i an nunnak a liam tiah theih a si. Tilawng aa citmi hi minung pariat an si i tuchung ah ngakchia pakhat tal in minung pali an nunnak a liam. Nunnak liammi minung pali chungah minung pathum ruak lawng an hmuh khawh rih i minung pakhat ruak cu an hmu kho rih lo. Pehzulh in an kawl lio a si tiah Palawa tualchungmi cheukhat nih an chim. Tilawng lehnak in nunnak liammi U Saw Nai Aung kum 31 ruak cu Rakhine ramkulh Cheihchang khua Tilawng lehnak in nunnak liammi U Saw Nai Aung kum 31 ruak cu Rakhine ramkulh Cheihchang khua lawng dinhnak ah an hmuh i a nupi kum 28 ruak cu Rakhine ramkulh Phayaci lawng dinhnak ah an hmuh. An fanu kum khat le thla sarih ruak cu Palawa peng Ciaphatang lawng dinhnak ah an hmuh. Nunnak liammi a dang ruak pakhat tu cu an hmu rih lo i tualchung mi hna nih pehzulh in an kawl cuahmah lio tiah theih a si. MRO CDF Matupi nih mino dihlak ralkap tlak ding in nawl an chuah ruangah mino tam ngai an zaam cang. Chinram Matupi peng ah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel MRO CDF Matupi nih an humhaknak hmunram chung i a ummi mino vialte hramhram in ralkap ah tlak dih ding in nawl an chuah ruangah siangngakchia hna tal in mino cheukhat cu umnak hmun chuahtak in an zaam hna kong Matupi thawnglaknak hrampi nih August ni 19 ah an chim. Matupi peng chungah hrambunhmi The Matupi Times nih cun Rakhine ralkap AA bantuk in mizapi hmuh ah cathanh an chuah lo nain MRO CDF Matupi Chief of Staff nih hramhram in mino hna ralkap ah tlakter dih ding in nawl a chuahmi cu anmah chungtel pakhat sin in a thlithup in kan theih tiah a langhter ve. Matupi tualchung mi pakhat zong nih MRO CDF Matupi nih hin mino lawng si loin sianginn a kai liomi siangngakchia cheukhat zong zan ah an luhhnawh hna i hramhram in ralkap lakter ding ah an tlaih hna. Cucaah tualchung mi nu le pa a tam deuh cu MRO CDF Matupi tuahsernak cungah an lung a fak ngaingai. Siangngakchia hna tal in tualchung mi cheukhat cu umnak hmun chuahtak in an zaam hna tiah a chim ve. MRO CDF Matupi nih cun sac ralkap nih an sungh ciami hmunram vialte lak dih ṭhan ding in an i zuam cuahmah lio a si i Chinram chung zongah ral kong le ramkhel kong he pehtlai in buaibainak pehzulh in a chuak. Cucaah an lak ciami hmunram vialte hi sac ralkap kut chung i a phanh ṭhan nakhnga lo an ralkap thazaang ṭhawnter a herh ruangah Matupi peng chungah kum 16 in kum 40 kar mino paoh ralkap tlakter dih ding in nawl an chuah hi a si. Hi kong he pehtlai in MRO CDF Matupi ralkap pawl an cawlcanghnak ah hnahnawhnak a petu hna paoh cu a herh ning in tawlrel khawhnak nawl zong an pek fawn hna. Cun mino hna zaam ding in a bawmchantu hna le a forhfialtu hna zong dantatnak pek ding in an thanh chih tiah Matupi peng chungah hrambunhmi The Matupi Times nih cun a langhter chih. Matupi peng Aidak hmunram mizapi ukhruaitu phu nih Matupi peng Aidak hmunram chung i a ummi khuate panga ah MRO CDF Matupi nih August ni 6 thawk in ralkap tlak ding ah hramhram in mino an rulh hna. Cu kong he pehtlai in August ni 8 ah khan Aidak hmunram chung i mizapi ukhruaitu phu hna, khuabawi fimcawnnak zung, biaknak lei upa hna le khuanu khuapa hna cu tonbiaruahnak kan ngei i MRO CDF Matupi nih hramhram in mino an rawtmi hi kan duh lo kong le an rawt cangmi hna mino vialte thlah ṭhan ding in biachahnak kan ngei. Cucaah MRO CDF Matupi nih hramhram in siangngakchia hna, siangcachim hna, biaknak lei rianṭuanmi hna le mino pawl nan rawtmi hna cungah fakpi in kan duh lonak kan langhter i nan tlaihmi vialte cu August ni 15 hlan ah nan thlah ṭhan hna nak lai zong kan in theihter hna tiah August ni 33 ah cathanh an chuah ve. AA ralkap sakhan pali cu sac ralkap nih an chuh hna. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng ah kahdohnak a fak i sac ralkap nih thazaang tam ngai in an luhhnawh caah Rakhine ralkap AA nih an sakhan pali an chuahtak kong AA ralhmai thawnglaknak hrampi nih an chim. August ni 16 ah khan Kyaukphyu peng Tapyuṭang khua le Piangseke khua pawng ah AA nih sakhan an chiahnak hmunli cu sac ralkap nih luhhnawh in an kah caah AA nih an chuahtak dih tiah sac ralkap a dirkamhtu Telegram channel pawl zong nih hmanthlak he an langhter ve. AA ralhmai thonglaknak hrampi nih cun kan sakhan pali cu sac ralkap nih thazaang tam ngai in an kan luhhnawh i drone zong an hman chih caah August ni 16 ah khan hnu kan piltak chung hna. Atu lio hrawng hi sac ralkap nih thazaang tam ngai an chap i kahdohnak an tuah. Cu pinah sac ralkap nih hin a pawngkam i a ummi khua pawl ah drone le raltuknak vanlawng pawl in kahdohnak an tuah i raltuknak tilawng cung zong in hriamngan an kah ruangah atu bantuk in hnu kan piltak chung hi a si tiah Rakhine hrambun Western News ah a chim. August ni 18 tiang Kyaukphyu peng chungah pehzul in kahdohnak a fak i sac ralkap nih tualchung mi hna an umnak khua pawl ah duhpaoh in hriamngan an kah. August ni 16 chun suimilam 2 tluk zongah sac ralkap nih Leikhamu khua le Gotu khua ah drone in bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam pinah minung panga nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Vawlei peng Thawta sac sakhan an lak. Sac 70 le an chungkhar 100 leng zong an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Mawleih peng Thawta khuapawng ah sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi thazaang tam ngai nih umhmun an khuarnak sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak khawh i sac ralkap lei in minung 70 le an chungkhar 150 hrawng zong an tlaih hna kong kahdohnak thonglaknak hrampi nih August ni 19 ah an chim. August ni 15 zan suimilam 7 tluk ah Mawlei peng Thawta khuapawng ah sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi thazaang tam ngai nih umhmun an khuarnak sakhanpi cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i zan suimilam 7 le cheu tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Sakhan kahdohnak ah sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi a thimi an um i hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Cu pinah sac ralkap lei in minung 70 le an chungkhar pawl minung 150 hrawng zong ṭangṭi phu hna nih an tlaih hna. Sac ralkap nih cunglei kahdohnak biatak tein an tuah i tanglei in rallam an sial peng rih caah August ni 18 tiang pehzul in kahdohnak a fak i ṭangṭi phu hna nih dikthliur in thawng an thanh kho rih lo tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun an chim. Indo hmunram kahdohnak ah SNA drone pakhat le jammer motor pakhat KIA nih an lak. Kachin ramkulh Indochi hmunram Maihnang khua kahdohnak ah sac ralkap kuttang SNA ralkap sinin drone pakhat le jammer motor pakhat cu KIA le PDF ṭangṭi phu nih an lak kong Kachin ram kahdohnak thonglaknak hrampi nih August ni 19 ah an thanh. August ni 18 ah khan Maihnang khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap kuttang Shan ralkap SNA sakhan cu Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun Shan ralkap SNA lei in a thimi an um nain an ruak an la hna lo. SNA ralkap pawl sinin drone pakhat le jammer motor pakhat cu KIA le PDF ṭangṭi phu nih an lak. Indochi hmunram i a ummi Lungtong khua le Namung khua ah hin sac ralkap le an kuttang Shan ralkap SNA pawl nih umhmun an khuar tiah Kachin ram kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun an chim. Kachin ramkulh Mainaung Indochi nichuahlei hmunram Lungtong, Namun le Mamungkai khua ah kahdohnak a chuak i Indochi nichuahlei hmunram i a ummi khua pawl in tualchung mi a thongleng cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. KPDF nih Namma khuapi ah humhimnak latu sac an kah hna i minung pahnih an thi, minung pahnih an tlaih hna. Kachin ramkulh Mungim peng Namma khuapi ah humhimnak latu sac ralkap pawl an kah hna i minung pahnih an thih kong le a dang pahnih an tlaih hna kong Kachin People Defense Force KPDF thonglaknak hrampi nih an chim. August ni 18 zing ah Mungim peng Namma khuapi Nansalo hmunram chungah humhimnak la dingin a chuakmi sac ralkap pawl cu KPDF le ṭangṭi phu hna nih rak daw in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pahnih hmunril ah an thi. Cu pinah sac ralkap pahnih kan tlaih hna i meithal cun khat zong kan lak chih khawh. Sac ralkap nih an i citmi mawṭaw pakhat tu cu mei in kan khangh tiah Kachin People Defense Force KPDF thonglaknak hrampi nih cun an chim. Saiphlu peng ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pasarih an nunnak a liam. Magway ramṭhen Saiphyu peng Hiala khua le Cuntaw khua ah sac ralkap nih control vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi pasarih an nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. August ni 19 zinglei suimilam 11 tluk ah sac ralkap nih Hiala khua le Cuntaw khua ah Y-12 vanlawng pakhat in bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralkap bomb thlakmi ruangah Siala khua ah tualchung mi pali le Cuntaw khua ah tualchung mi pathum tiin minung pasarih an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma fak ngai in an tuar. Cu pinah Cuntaw khua ah umnak inn zeimawzat zong a rawk i inn zawt saṭil caw zong an thi tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Khalaya 135 sakhan ah kahdohnak ah Phasang PDF pahnih an nunnak a liam. Karenni ramkulh Phasang khuapi i hrambunhmi Khalaya 135 battalion sakhan la kahdohnak ah Pasalṭha pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah Phasang PDF nih August ni 19 ah an thanh. Phasang khuapi ah a hnu bik tangmi Khalaya 135 sac ralkap sakhan cu August ni 14 ah khan tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah tiah theih a si. An sakhan chung tiang kan lut kho cang nain sac ralkap nih raldohnak vanlawng an ṭhan ruangah hnu kan hul ṭhan. Kahdohnak caan chungah Phasang PDF in ralkap Phyo Phyo Aung le ralkap aa kami nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Cu pinah ṭangṭi phu lei in ralkap cheukhat zong nih an nunnak an pek ve. Ram le miphun caah nunnak a petu pasalṭha vialte cu upatnak kan in pek hna tiah Phasang PDF nih an thanhmi ah an langhter. Dipeyin le Wala peng ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pasarih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Dipeyin le Wala peng chungah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah tualchung mi pasarih an nunnak a liam i minung 33 nih hliamhma an tuar kong kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. August ni 18 chun suimilam pakhat le cheu tluk ah Dipeyin peng Kanchi khua i a ummi Mokang phungki sianginn ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in pangzanga bomb an thlak ruangah phungki tal in minung pasarih an nunnak a liam i minung pahra nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in August ni 18 zinglei suimilam 10 tluk ah khan Walap peng Nabe Pinhlah khua i a ummi phungki sianginn ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi pathum nih hliamhma an tuar tiah Wallet Information Network nih an thanh. A luancia July ni 17 zongah khan Wallet khuapi nichuahlei hmun i a ummi Hyakwe khua, Ngapachang khua le Yilemo khua ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah tualchung mi 21 an nunnak a liam i minung 30 leng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling le.